pipas. ¡Qué día tan caluroso! Nio está yendo al mercado con su familia. ¡Vaya! ¡Qué fresco está el supermercado! ¡Nio! ¡Hora de pensar en grande! Había 10 en la nevera y el pequeñito dijo: ¡da la vuelta! ¡Da la vuelta! Entonces todos dieron vuelta y uno se cayó. ¡Banana! ¡Wow! Había 9 en la nevera y el pequeñito dijo: ¡da la vuelta! ¡Da la vuelta! Entonces todos dieron vuelta y uno se cayó. Había 8 en la nevera y el pequeñito dijo: ¡da la vuelta! ¡Da la vuelta! Entonces todos dieron vuelta y uno se cayó. ¡Coco! Había 7 en la nevera y el pequeñito dijo: ¡da la vuelta! ¡Da la vuelta! Entonces todos dieron vuelta y uno se cayó. ¡Fresa! Había 6 en la nevera y el pequeñito dijo: ¡da la vuelta! Entonces todos dieron vuelta y uno se cayó. ¡Naranja! Había 5 en la nevera y el pequeñito dijo: ¡da la vuelta! ¡Da la vuelta! Entonces todos dieron vuelta y uno se cayó. ¡Kiwi! Había 4 en la nevera y el pequeñito dijo: ¡da la vuelta! ¡Da la vuelta! Entonces todos dieron vuelta. ¡Pitaya! ¡Sandía! ¡Piña! Había 1 en la nevera y el pequeñito dijo: ¡cereza! ¡Sí, mío! ¡Wow! ¿Qué sabor de helado quieres? ¡Mami! ¡Quiero helado de cereza! Ok. Este es para ti ¡Gracias, mami! y este para papi. En verano, comer helado en familia es lo mejor.